Jotono lamchok so rajahani kupo channel dikhai ni mukhe dobin chongpringse Mizoram Assam Tripura Manipur Indian phatar tonai Bangla haktor Myanmar haktor joto kobru kupo nei so tonero chongsio laitharma Christmas sopho bangma media ra wo chongno ha ke ha bro han singo ha singye ke ha pastor ishwar kau sa tongphu o kheye aboro ha singye abo pastor no bung samo bole Hindu poriborton se mangnai Christian ni kateye abo full pit o ba chaye tinio bodikhe sawo Joy Sri Ram nya bodikhe sawo akhetre Jisu achai mo brekhe achai abo maro songo akhe abo pastor ke sapi ha bole pholak tharba isprung ya ese Mary ho tuya achai mo se abo mana bongkhe chaya ya nye Jisu Kristo Indian che awot nye bodi maro sawo akhe Bible le bidesi ni se phathar ha ni se hinye sawo bole Indian ya hinye bodi maro phe sawo akhe ke ha brui phono arok khathai nem tho abo bung phono sapi jaha abo dikhe jo to arok khathai ne roi phono jater jat khe brang khewo jepho bojrange bolini dol abo dikhe brang dol bangma kha ha singye abo dikhe khewo ke aboni ya gobeni kaumaro ta sakna make bose bongjem thowo pho angno ba cheriga di magradi himo kauro phono ta o kasaye tongo akhe bini mungo efero phono bangma ke ha akhe bung ta khata wonde chungnai mama ke bung ta o ke binim sak sori chaya bai sori hamya ke onge tongo maumin ke bung Christmas kampui bo sal ro bo dike Jisu ni keye Hamya saye aro khathinai akhe pastor no bung sakate ye samoni ya go bung ma samu ta o beke ma zora wong phi moma arambai chongbono sia nai naw bung Jisu no bari khe Hamya saye pastor ni sakawa Hamya saye khathinai ro sakawa Hamya saye tinio bojranga boli Joy Sri Ram bodikhe tri ye tre mantro romle ye abo taini kauro bung arwam le etong paimoni ya go ke ta o ke bum brekhe ongya matha habini sori nari raw phain krei bodi ma khe ongye bung kau saye tongo jem tho ompho ano nang khru gadi ano te tong thai jaga ri gradi he bodi ma khe saye tongo moi binim khu wai khe chong sra hak nai ne legana ma ye saye to थक चुका हूँ अकेले अकेले भागते भागते थक चुका हूँ मुझे एक रहने का जगह चाहिए लेकिन सिक्योर्ड अगर कोई संगठन मुझे आश्रय दे सकता है तो मैं अपना जिंदगी बचा पाऊंगा मैं पूछना चाहता हूँ कि जीसस क्राइस्ट का ग्रंथ का नाम बताओ इसमें कोई ग्रंथ करके नहीं है भैया हाँ क्या है द गॉस्पेल ऑफ जॉन वो सब क्या चीज है बाइबल क्या चीज है धार्मिक ग्रंथ है ये कहाँ से मैन्युफैक्चर हुआ है जस्ट टेल मी कहाँ से मैन्युफैक्चर हुआ है ऑफ कोर्स इट वाज नॉट प्रिंटेड इन इंडिया भारतवर्ष में ये पैदा हुआ ही नहीं था विदेशी क्रिश्चियन लोगों का विदेशी भाषाओं का बाइबल हमारे इंडिया में चलेगा नहीं हमारा क्या है चारों वेद है मनुस्मृति है उपनिषद है हम कोई भी क्रिश्चियनों का बाइबल को फॉलो नहीं करेंगे एम आई क्लियर बोलो ओम भूर्भुवस्सुः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् ओके जय श्री राम। एक चीज बोलने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ थक चुका हूँ अकेले अकेले भागते भागते थक चुका हूँ मुझे एक रहने का जगह चाहिए लेकिन सिक्योर्ड अगर कोई संगठन मुझे आश्रय दे सकता है jotono khaksang ha bo video nai mon che nam chi mic na hiya ma chongo trebus kamo video tha mai sanen ba pandawa nang khungi tonde rajahani kupo channel